oro je obo hai Sonam Wangchuk no simi support khlai na norok je o Cockroach Janta Party no support khlai tini ni andolon? Chini tini ni andolon mainly wngkha chwng chini solidarity Sonam Wangchuk ni bagwi, Sonam Wangchuk no chwng support khaio candlelight vigil. Aboni loge o chwng kuno Cockroach Janta Party no support khaiya, chwng kuno political party ba kuno alga extra organization rok bai kuno chini connection kwrwi, chwng oro joto civil organization ni borok rok. Tei chini oro phaimani kaisa no naharmung je khoroksa influential borok chini country ni, khoroksa great scientist, khoroksa educational reformer, khoroksa international figure borok bo aswk sal romwi bo hunger strike khai tongwi tongo. Tini bai khe nini, tini to bono romwi twlang kha, tini bai bini 19 days kakha, bini obo kolsa phano mai kwlaiya. Democracy ni meaning nini, democracy ni part and parcel wngkha nini accountability and transparency. Accountable wngna nangnai. But government no chwng je nukmani government ni kuno accountability kwrwi. Aswk sal romwi bo ogo mai kwrwi khe strike khai tongo. But bo bai mungsa phano negotiation kwrwi na thaisa kok sabai ma tong government ni. O je kirima singsa government ni attitude, just tabuk simi ya. Oboni se swkang chwng Manipur ni issues rok no chwng nukha. Manipur rok protest khaio, government silent. Madhya Pradesh ni issues, government silent. Kwbangma issues rok no tei government silent. Continuously government no attitude barin tongo, government no behavior nini abo din by din bangwi thang rwrwgo. Government belai encourage wngwi tongo, amtwi hai khe nini borok rokno treat khainani, ignorance phunuknani. So Sonam Wangchuk no tei je ignorant behavior bini khwna salo thangwi chini loge tumung kuno hamya wngkha, unfair wngkha chini loge, chwng same amtwi hai khaikha chwngno naisik glak. Chini tamo khoroksa international figure borokno nwng naisikya, bono nwng aswk level o nwng ignore khai tongo, khwna twi salo chini loge wngya, amtwi hai kok kwrwi same chini loge o wngnai. Aboni bagwino jate government amtwi khainani swkang 100 times uansuk tung, government encourage tang tung further. Tabo India ni bebak borok rok sisa baikha. Amtwi hai khe government borok rokno ta thwng tung, aboni bagwi tini chwng o jaga o chini candlelight vigil phunugwi chwng oro bacha phai. Chwng kuno political party ni phaiching twi ya, na kuno political party chwng form khainani chini intention tong. O jaga o chwng norok nuknai chini Tiprasa rok tongnai, chini Tiprasa rok tongo, nini wanjwi bosongni borok rok bo tongo, bebak tongo tongbaio. Sonam Wangchuk ni support o. Tai democracy ni support o. Main wngkha chwng oro democracy ni support o. Tamni khe chwng oro democratic ha o tongo tongo. Democracy thwikha mane kheno chini kuno value kwrwi o ha o chwng bo satok pitok khaijaknai. Aboni bagwi democratic ni, democracy ni support o no chini tini ni o candlelight vigil.